kali logo. Ini menu-menunya. Ini untuk media running text yang nanti akan tampil di sini. Ini video yang bisa bacanya folder. Di mana file video itu. Nah, oke, nanti dia muncul sabarnya apa harus menghapus limpah file yang lama, dia bisa continue. Nah, ini untuk penggantian palas misalkan kita pakai virtual keyboard. Nanti muncul keyboardnya di sini, kita ganti menjadi misalkan 15.000. Harga jual misalkan 16.000. Kalau sudah di share.